Bugün bir nostalji yapalım dedik. Efsanelerin efsanesine gidiyoruz. İlk olarak 2003 yılında üretilen, kulağa basit geliyor ama dünya genelinde 250 milyon adetten fazla satılan, 2009 yılında üretimi sonlandırılmış, 400 saate kadar bekleme süresi olan, hafıza olarak rehberde 50 adet numara, 50 adette SMS saklanabiliyordu. En büyük özelliklerinden bir tanesi ise el feneriydi. Büyük silikonlu tuş takımına sahipti. Bu cep telefonunda internet yoktu. Dayanıklı yapısı, şarj ömrü ve sadeliğiyle dönemine damga vurdu. Tamir gelsin de sorun cepte, çözüm kapında.